Kış bu yıl yımışak oldu. Çiftçilär ilkyazın güzdän ekilmiş kulturaların halını notalêêrlar. Bakmayarak ona, ani fevral ayında birdän suuklar bastılar, martta da birdän sıcaklar geldilär, güzlüklerin durumu ii durumda bulunêr, nışannadı Gagauziya çiftçi bakanı Sergey İbrişim. Конечно, температуры отрицательные в ночное время и положительные в дневное. Разница со... Gecä zamannarında temperatura sıfırdan aşaa olêr, gündüz dä 20 gradus. Gündüz hem gecä temperaturaların arası 18 gradusadan. Büümnerä deyni bu diil pek islää. Ama bakmayarak buna, çiftçilär büümneri kaabil etmää hem kurutmaa deyni hepsi lääzımnı işleri geçirerlär. В данном случае культуру и получить урожай. İvan Mardar çiftçiliindä 1000 gektara yakın güzlük kulturaları ekili. Büümnär pek islää kışladılar, nışannadı çiftçi. Büün bulunêr bizim ekinnär, var nicä demää, состояние diil prost, islää. Güzdän oldu yaamurlar, çıktı, oldu soja islää. Bunnar güzdän kardaşlandılar. Boodaylar, demää, diil prost, islää. Raps büünkü günä diil prost выглядит eder, o da güzüncä düştü bizdä birazçık osadka. Oldu всход islää, onnar büün состояниедä islää. Uyanêrlar şindi, uyandılar. Gecä olêr suuk, до минус 3 oldu, минус 4 şindi bitki günnär. No gündüz sıcak, er uje çeketti ısınmaa, toprak. Da o çeketti vermää uje eni yaprak. Ekinnär, состояние, biz onnara verdik kışın удобрение. Şindi onnar çekederlär uyanmaa, kökleşmää, kökü uje onun işleer, yapraklar çekeder doorulmaa. Var erdä sortlar, ani dayanmêêrlar pek çok suuka, oldu 14-15 gradus minus gecä. Var sortlar, yaprakları sarardılar. Nu, yok страшно bişey, onnar doorulacek. Sergey İbrişim nışannadı, ani güz yaamurları yardım ettilär topraa nemni korumaa. Büünkü gündä çorbacılar büümneri gümrüklärlän kaabil ederlär. На данный момент можно сказать, что практически 70-80% подкормлено озимых на территории Гагаузии. На территории Гагаузии озим... Gagauziya meralarında 78% şansora gümrükleri kablettilär. Bu yıl Gagauziyada 36 bin gektar güzlük kulturası var. Onnardan 5 bin, 6 bin gektar arpa, 9,5 gektar güzlük hardalı. Büünkü gündä onnar da ii durumda. Var kimi meralar, angıları pek islää uurda bulunêrlar. Sıcaklar büünkü gündä verdilär kolaylık büümnerä ilerlemää. Начинается вегетация растений, и всё это благоприятно сказывается. Gagauziya çiftçileri umutlanêrlar, ani ii havalar vereceklär kolaylık büümnerä ilerlemää hem zengin berekedi elä almaa. Oktyabrın ilk günnerindä biz ektik burasını. Da o etiştirdi güzdän kardaşlanmaa, kaavileşti, oldu güzün yaamurcuklar yaadı. Da oldu bir ekindän oldu beş, altı, edi kardaş büüdülär. Kardaşlandı islää bu ekin. Şindi ona lääzım питание. Питание biz ona verdik kışın. Если olacek условия islää hem dä yaamurlar, влага, verecez taa biraz. Deyni kaavileştirmää onu. Deyni o bu başakları sora doldursun. Если etişmeyecek влага, çekeder te bu taa слабый конкуренция. Buna etişmeer питание, o kalêr geeri. Всё, yapêr bir başacık, tölä ili hiç yapmêêr. Всё, taa kaavilää gider, nicä demää, kardaşlar. Biri taa kaavi kardaş, o taa islää iyer, taa çok alêr, taa kaavi olêr. Angısı taa слабый, o kalêr, kurêr. Kalacek üç-dört, если olmayacek. Если olacek islää havalar, olacek yaamurlar, питание dä biz ona verecez, koruyacez onu boleznlerdän. O olacek islää урожай. En yakın günnerdä Gagauziyada yaamurlar beklenilerlär. Bu iş güzlüklerin ilerlemesinä ii gidecek, nışannêêrlar uzmannar. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.